place now. As he kill that Iruru, he come give am the blood make dem drink. How? Dem come dey swear oath. Hey. Now, yeah. Now, I come and break my say, what una listen. I no dey lie. You make I no dey lie. Trust anyhow. Na him wife dey talk now, the boy wife. Freedom na, we o re ni se yen. Bam. O si e ni, o si e no na wo. Hey, my people, this matter is getting tougher, tougher and tougher every day. This accusation dey very big o. Ha. Omorege wife don fall out o. Say na Akobeghian na kpai her husband. Akobeghian begin dey give her husband blood make e dey drink. How e take use am take swear oath? Because of say this guy don be dey blow for the music industry. The boy get exactly like Akobe voice. If una listen to this boy music, exactly no difference. Akobeghian know say go reign pass, the boy go reign pass am. Na im make am kpai am, according to the wife. Hey, hey, hey. Make I not talk too much. Make una help me subscribe to react to Aproko matters for more updates. Ebo ni wu ne. Ogbe kwa. Esunu da onwa ne na mi ne ewuwu. Ewuwu. No ya we freedom. Even nene wu, Kenya na pe nene wu se awe bo be ne wu se. Okay. Yes, na. Gun abi ma bi yen ke na. I say na juju place for inside one room like that. I enter there that day. Na juju place na. As he kill that Iruru, he come give am the blood make dem drink. How? Dem come dey swear oath. Hey. Now, yeah. Now, I come and break my say, what na Una listen. I no dey lie. You make I no dey lie. Trust anyhow. Na him wife dey talk now, the boy wife. Freedom na, we o re ni se yen. Bam. O si e ni, o si e no na wo. Una see am? A time for them. A time for them. This is the problem with Akobe. Already say, a boy now, voice, what, already Sakobe. Or see one Sakobe. Akobe was having nothing. One more start to dey follow and dey do boy. Omo was the first boy. Akobe my free boy. Yeah, the picture now. Even when he enjoy self, I nya ye logo logo. No, you know. Even the picture already. Immediately after this boy, bye, Akobe blow. After this boy get RIP, Akobe blow. We know those boy wetin. My sister. Oh, my man. See how wicked Akobe be. How wicked Akobe could be. Bobby. Yeram. Or what? Or see how Akobe akọ ọkpa. Ọkọ lẹ wẹwẹ. Lago mẹ́rin rie ni le ọki. Ọwa kpobo. And ere wa o. Okay. No na rie nene la efo. Na yera. Ọwa kpobo. Ọrụ le akin. Na yera. Awe ma no. Even though this boy dey eat, Akobe call her like this. You go your wash hand, you no go eat the food finish. You go run go office. Go answer. Anyway, that time we don hear time oga kin. Yeah. Yes. Yen pe a wi yan ko yan SSF. Ijo. Ya ka na we ge nu yan we for we we yo. Oh yeah, oh yeah. We mi dan ke nu ye mi dan no, o we mi ye ka se wa mi. Ìyẹn gẹ́ dé mi tán gèlè náà tẹ́. Una hear am? Una hear what? As this boy trust Akobe reach. If you even gossip Akobe, you go to Akobe. In master, you go tell, you don't fit gossip enough where you dey. You go tell. Na the wife dey talk so. God fight our battle for us. One more you don handle talk Akobe. I don't know how they speak this deep deep. One more Akobe. Oh, Akobe. The innocent child may let my brother live for this world wey be say no wait. Make my brother live wetin wey may take care of his son for how many years wey dey suffer follow am. My brother head na go kill that man. This life no balance. The man mean me. Balance, no balance. Life no balance. Karma, na this life na karma. Even yourself, na rubbish you come dey sing even sef. Nobody even dey. As in, yeah, ni kwe le ni le no ka le ni le. Iya mo e bi ku rubbish o. Ni rubbish ne ka le pe bu se. Nyo be do a kwe we. E we ni e ki no ke ke nu ka wu. Yeah. E no na nu. O se je bi change. E yo ga we ge ge. Na dey hear am. This small boy so, na him come even dey teach Akobe. Na nobody to correct am again. O gi pe rubbish. Una see am? Una see am? This is the secret wey many people don't know. But na him master. Na this one dey play guitar, dey do everything. Akobe, na your total music you sing for your master. Na hear am? Na hear am? Una hear am? The woman say him family warn am. Him family warn am, draw him ear say, since when your husband die, if Akobe, as Akobe come, if Akobe mistakenly come now, say, na say dem say Akobe say make I give you this money, no take o. Na your husband blood. No take. Make dem no go use am do you something. Make dem no go use am do you something. No take this money. Wa dame hobi edu. Ekina Akobe do dabo again. Obi wa boy. The name of your hana, or name wa. How? Ọma ne mi ma gbera ege no na da sun, eh, no na da sun no ni. No, no, wa wuni instantly. Ege ni ha no. See am. Ani gba va mi re gun se, gba va bi n pa. Ore. N pa re ni a. Ona ri, ona ri ne, ona ri go re. Ani go ni se fe me sure wetin ya ve donate ye, yo ve ri ye re ru. Una listen. Because our gear ye ve ya va ru we. Where it is, Jigo no dey. Ukpake kanore. Where it is, you fit remember how much you bring come? The time wey be na 20,000, they gather the money. Me and they gather, because of the any ori. Ose, oga, nothing, nothing. Or 500 naira note or 1,000 naira note. Oh, no, no, 200 iru we, 500 iru we, 100 naira. Iya wa donate. Well, after how many years of na more than 20 years. Ọma dey settle ewe ni maybe owe the small instrument ikere na be mure. No be ya so in life for where ọma no. Ọma no be mi own buy organ instrument. Le ọmọ ige kan away from the woman ni go no there. Ni go ni dey ọmọ ige. Ẹni kere. Èmi yà no tell no ya with freedom. Wo kan ta mo ige wo ma ta ma wo no do we free dabi. Eriyo ka na winyi, eriyo ka le wa ni se winyi e ye o ma we no do we free do. Eve no eve e o ma ni e wa tiki na maybe a lo si o e o we no do we the freedom. O yo me brother pa ve ri oni no ye o be ye we bo ve re wu pe so e. Me so oni ye a ga tiki we. Or we not do with the freedom and some other of their friends. But when you hear that music that very, you know, now we no gathering you do dog out there. You must be. Don't know if the music in any. Eto ọga ọma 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 no do ẹsẹ. Oni oi do do aki o kia ona do. Imere ni ya we ẹsẹ. Very important o. Una get number, una call am. So, PM. Man, na me I PM say president. Ọtí, Pima. Ọtí nene akobere no. Yeah, na ya le do daddy mo. Èmi ò ní nìyẹn ni. No, yeah. Yeah, na le do daddy mo, na ya le do daddy. Olita. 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 Una share the video. Ego ewe pe music wa oga. Na Olita even carry the, I play the music for now. O ma be. Na Olita put the music. Okay, where is Olita? Is gonna le Olita mo go there. What the music content? Go Olita YouTube, you see music there. Nice. Na Olita go guide music. It have a here. He wanna play. Oh, let them talk. But I don't, and then here I said, do it. What do you do back up there? And my brother, I go kill Akobe. I play the music for now. Never see anything. Akobe, my name. If Akobe go make one for chest, no those time I go where. Yeah, no, but we no go more again. We no do time I go. Ẹ ti yọ ma wu. We no have them for. Nyagele ano, nyagele ano bo, nyagele ano bo, you know, bo, If you go up Olita YouTube, you see am. Kere yen emi na. Hear the boy voice. Even commotion short, Akoberi na. What a boy now. He wanna gbeba. Akobe. If you go Olita YouTube channel, you'll see this clip there. You dey see the voice, e be like Akobe voice. Na this voice dem kpai am put, na Akobe all drop am put. Omo, I no know voice you, because why we boy now overtaking you in the industry? You see am? And na so Akobe still be when e really come out. Oye, wude, wude. They're supposed to be two best friends. He come go kpai friend. This guy not just only Akobe boy, na him friend. Then Akobe he wicked himself. Ew. Akobe drop this guy. He give am RIP. Akobe here, what a wicked yeah. Omo na yara ni yemo pity eh. And this boy get one small boy for hand. Akobe give RIP. Just imagine. Oh. Una see life. I just make I play the boy voice. Make I hear the voice. How many years? He dey sing like Akobe, clear. A voice never gbeba. You see am? You hear wetin the woman talk? He say, as him pikin don grow reach, na say Akobe no know. He say Akobe no know him pikin for our face. Omo, we boy now. Ogbera me for now, so you know, I don't know we. Una see as una Akobe wicked reach. Hello. Ma. I dey hear you, ma. Where is speaker? Where is speaker, ma? Yeah. Okay. Yeah. Exactly. Okay. Exactly. God bless you. God bless you. All right, man. Yeah. Akobe ma mi no pa. You may no see for you. Man, you see what you. Oh, just bad person. You relax. See the big man. You know what go hear this one? Akobe, na your downfall be this one. One, The Lord is your strength, eh? The Lord is your strength. I mean, it's about you. Ìwọ́n kan wọ́n kan tó bá Akobe, wọ́n kan gbá Akobe. Kọ̀tọ̀ tó máa ń rìn wá Akobe, ọ̀tọ̀ máa jẹ́ ọmọ, ebo rẹ̀ máa jẹ́ Akobe wọn ní ra bí ẹgbẹ́, ọmọ ìgbéra. Yeah, all stars dey na stars. What for West South na South? Eko dey make noise, Eko dey make noise. Waka, waka. Laowa, waka. Iwe the first iku no jo. What we freedom? Iwe go ni ya fine. The first iku no wa jo ni, iwe ni ya fine. Ona mu bie. Ona mu bie ko be. Iwe ni ya fine. Na. Iwe ni ya fine. Na yara. Ve no i sabe se ni, ve no i lo ya se no ni. Ona ya mu bie, we no gi go ni ni ye. O we no, o kia ka, o we ni go no. O i ta me ni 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 go. O wo ke, me ga re ba le de yo ni so na, ona do we no ri e. O ye go we 10,000 abi 20,000. We no ka te, no ya ri e ni, no ri e gi ye. No ri e, no, we mana mi ye le office. We no keep e ye, we table we office of. Ana wo ke. Igbo teme iye be mo teme bi ku, wo be free ne. Igbo ni ya be free no teme, o teme na be mu gi Akobe. Akobe na be mu e. Yes, o, awe ye wa be ta me we inigo, inigo no. We no go, we no count 10,000, abi 20,000 or so. Or we no count, no, you know ya mu ye, office of ye. We ye rara. Eni meta Obakobe ma we no do zen boy ote or me mi no or mo boy mi no but make come swear if you no get am for wetin kill my brother. Akobe, again Akobe na ona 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 that's on bad. Today Akobe. You see, now here this boy, oh, the guy that they follow up the suit that year. Hello, we are hearing you loud and clear. I wanna hear now. I will flash the WhatsApp here. Now justice for my brother, na me dey find. So justice. Yeah. Justice. Wa da me o. Modo, o te do gbale. Ma kwe be ta me ebuse. Be na kwe ya bere ebuse. Ma be ta me mani fun. O te do gbale, o te do gbale. O te do gbale teme. Me ma se di ye, nye ma be ke ni ya be bere ye jama. Koso ma jo. O ma be je boy so jo. To me bo pa le yo ni no mo go. No me mo bo be do a tu e ri go lu pe so. One, listen. Oni be jo. Oni jo me be oni mo. Dayo, wa dayo. Oni jo. Wa dayo. Even when get ni bu se fi, then ya bere e yo ma se a month abi 2 months. Iya we, iya wa le kikure, ọkpa wo video wa. The third junction wa ni moto na wa brush oni. Oni na wa wu. Na here. Ebo Akobe. Ebo Akobe. Bo Akobe le no. Na here. Moto na wa gbo ni third junction wa. Moto na wa gbe five junction straight down. Moto na gbe. Okene wa we free don kede ye no we free down. This boy pa, he never reach 1 month. I mean, 1 month interval. Another boy, both of you kill am. Another Akobe boy as they come for party. Both of you kill am five junction. Oh, you know, we worry instantly. Bam. He go down. What that? Una see Akobe? What that Akobe? Una see that boy wey I show that just now? Oh yeah, make I play the boy music for now. Una see Akobe as Akobe be so. Your bestie o, your guy. This guy be senior boy. Na two of them start this the game. Akobe na drop hey. Or na drop hey because a boy dey voice a boy dey so again. Or we voice a boy na dey so again. See the boy. Now see the boy. Because of just this voice, this look alike, Akobe no want me to drop a boy, no worry. Only want drop a boy now. Me only want for the rain. You don't want see anybody, anybody be like come again for this, for the industry at all. Una see wetin na superstar dey do. Una see the evil of Akobe. Una see the atrocity of Akobe in Benin. The people wey dey learn work for Akobe hand, Akobe dey use dem dey do ritual. Oh, agbele hand. Niye ya awo ege ne gbini ya afe. Akobe na slaughter boy sore. No make na ya you see. Agbodo, agbo we gbegbe. Ito Akobe. I'm so happy say you use your two leg take bring yourself come out. What ya ye me we uti ebo ni ra ne ti ebo ni ye me ne. Ugu me to egbe at least era na egbe 100 years ago but me to egbe. Ime to wo te to wo ni ra lagbon tin ime. Ugu we we ya bat. When I want be a chief we in the palace. When I think when you know time where we are bat. Umwa wa ya bat egbe. You understand? Is it not a shameful thing? We if you have na mwe gena if you not hear vie do or ya ye do wa or mu ye ye do gboto be webo. Then you will come to our brother say a door to the world. Why you are destroying a door in the world? Lare we wo la nari. Favor Ken, iba bola ra ye gbe abo go ba gbera gbe yo sun wa. You understand? Akobe ya. Enwisi no ya igi ato. Enwisi no ya igi ato. Era ro gwo iga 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 iga. Era imoto no ha hiye ko kovia. Era re wuba. Eru we ai we yo yin zabo, wo he ka wo hera. Because when we go gbe na wana, enika wa ahun we nyani. Hello, Abat. Hello, Omewa Ito. Wato. Ma wa watch we. Ma wa watch we. Edo ya dam yo we. That's the truth. Yeah, thank you. Edo we me are ka we. E matter no swear now. Or say na titori. Exactly. Me are we ude video no wa oni we. Obaseki ya bano bito. Eri wa. Ne ya bano bito. The other video. Ọdụ ahụ no si ame eji silimi ame olita. Yes. Obaseki ya bano ọna gbe ọna lọ sili ya na ọna tebe na Obaseki we ọma moto ne pima ọfiyago egbe wa kan egbe wa kan ma egbe lọ kan egbe kan ni owu ema tebo na Obaseki egbe kan ni no mean ebo is frustration. Yes. When you say egbe koma, egbe koma, the meaning in English is frustration. Exactly. The person is frustrated. Exactly. I'm very sure we Akobega Mudia Odawe Gov Odawe Oga Sedo State. Etika me a PA to Honorable Matthew Dwekemewe, live here, you are frustrated. I'm away now necessarily major. I'm not the Mudia Odawe Governor. Your Excellency, why are you frustrated now? That's what it means. You understand? Exactly. me only me tamo away. E no me no see, but so wa we e saga na like e na ma ye we ni de de saga na we me abu we ade we bank me no bank me to we. O wa ma e. Because e saga we e what e ro kere kere compared to awe emi lo pe lo wa yo re ya saga wa. So but me de ba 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 na but after election you have no agreement to do it more. Very saga na. Political saga. Now, you know, I call you now. Yeah. You know, say ni na the down here star why we. Wa wa chale o maybe aro ko wa se pa. O we le ni o ka we ki ke awa ki ke gware ni lo bu e gwo. No. Are central chief ni wa for Europe na ni. Yeah, no way. O wu e we. Oh. Family of boy na. The family has come out to speak. Boy na. We ga a speak of myself. A gwe na saga me no te mo la yo to. Well, well, well. We ga e we. We ga e we. My the justice in the family now. Na e we. No, no. Because when you make one now, eh? When you make one now, o ke e bo ra ko be no ni la ko be mu fo na. Allegedly, eh? O ka na me we bi a conclude ba okay. Later we have swear zo we legal. Uh-huh. Now we traditional dia we fear since the boy maybe the boy ke wo we fear we o there. Ave se se na no things. Yes. Ni agwale awe bolo gwegbe. Yes. Because Akobe olelu pobo. Kakabo. Ọmọ ẹbọ kakabọ cause e sani mo dọni ime eye ye me lo dọ. Yeah. Ọsẹ ọkẹ ni ele ka ludo ime ara ye video bọlu ya egbe. Obìnrin mẹ́rin yẹn na sọ wọ́n yẹ fa. Ẹ ní kere èyí mi wá ayé mi wá pé video bọ̀ èmi náà wá sálọ kàn mí. Ẹ yọ ẹ na bọ̀lì ọ̀yà tí ẹ. Èmi èmi jẹ́ ni mi yá rí. So, a family now, I want you to work with them through where Yeah. MIR supported the family. Of course. Ekeni ani eri iari ye. Ewe ni ara ya me kene kwe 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 na kobe ana ya ka me di omaloreba o ya kwe kwa. Wọ́n ya kwa le kene ogwe gbe. Cause akobe ti ka iye yo. Ọ̀rọ̀ àwọn iye yo, eh? I swear to God, akobe ki a le ki a be do. Okay, a le ki a be do. Ọ̀rọ̀ àwọn iye ya we awe bo. Cause ebo oye do mu give on social media. Ọdún tí awe bo no post o, na ne o, we page already. Ẹ o, mi máa yẹ kẹ, mi máa yẹ send the body, mi máa send the body at all. Ọdún tí sọ ne agbẹ́la wa na, ọdún tí sọ ne bọ̀lọ̀ máa ní tẹ evaluka o ne na me we ri akwela wa. But ọdún tí ye we iye do ye ẹ̀bọ̀ ni mu ọdún ní agbègbè yẹn. Now, ekele na ri ri ebe bọ̀ gẹ akọbẹ. Ọkwe ni ọyọ. Because imina kwe gba o. I say, ani, iwo na ya ve bo. All of the highest shira when you are in Nigeria, one of the 5 million. Na the whole Nigeria. Ara ya ve bo ni ne, we ye wo bo wo. Eme don't know we wagu ye agbaka ya ti eme do a. Yes. Ya gba agreement. Yes. Baba, my father, Erime was a Volkswagen mechanic with Testimony Road. Mi le re JSS 1 kelo lo. Every Saturday mi le re me yi winner. Boy, I get away freedom. Owo. Yes. A sweet. A sugar. A sweet. A sugar. Yeah. Isawe. Exactly. The kid don't know a tooth, a spanner, no ya winner. The tooth boss. Ọmọ wọn ni yà sábẹ bẹ ẹ tooth boss ni dead when ahi ẹ boss ya Sunday ma ẹ mọ ya wẹ ni boss ya mu gbe adọ fi ẹ ẹ crystal ẹ crystal ẹ hap amọ ẹ ni ẹ crystal chest ẹ ẹ wa total of your all of your body ọmọ ne. Exactly. Ọmọ ẹ umadu ẹ pasi umadu ẹ chita boss mu me workshop na umadu ẹ di mu umadu ẹ break pad mu. Please share this video. Exactly. Exactly. It's Yes. Awe bon. Because obo, then the obo, akobe here, okay. Awe bo, and awe My number is down. My number is still down there. Oh, yeah, oh, awe bo. So, Frank, Wa ewe wa ti mu da the family na ko fi o pe the family no ya ke so TikTok. Yes now. Akpẹ ni ake go TikTok. Me ma ni me ro. O wa se ni me na ki o to ye e matala me ahin. So when the family sit, they should go and meet their lawyer and say, a man run here, push a case now. I can watch with AIG or Akobe, I turn him a live video. Yeah. So all I want, a family ya boy. Akobe, eti bi ya bi, or when I'm more Israel fear, what eti agbera wale, everything. He knows. Ema ni eye ke ko we or the yeti no level area on social media. I no understand. I understand. I understand. Ye ni ke no le yo me na kona. E ke no ri yo ya video ese ne go we. Akobe just dey call here now. Iwo ke no wala. Wetin go, wetin do? E ka ba no do. Ogo ano to un da lo mi ore e queen. A family na ake wa suya. I finish a podcast na ne. Owo ke di bo o no mo re. Omo pa wa bi, omo pa only one pikin, only one boy. Omo pa ka now. I when Akobe I ve bo I voku o I sage we ya ve bo. Sage emila ne ya mu ni ya mu na Akobe won le. Because if I ye mu ya ve bo le. Yes. Ye mu ne won le. Ma ya do si o. Be na ya set owo ke oku na we de ki do do. Wa o, o ma, e me do mare le, o mare o pe are le a. Am I sure? Am I sure? Am I sure? I no confirm o ma e mare, o mare ne, na take the boy. Agwale na ya raise go ya account o ga no ya ye school. Yeah. As in, ko be mana suwa hine po party o ga ya ri ra ene. O pare boy dey for forgiveness. So, if you need me for anything, or you go call me, I will make it available. No wahala. What? No, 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 no. Akobe is working for APC. APC Akobe Winana. Akobe you know Akobe we. If you say na so we homophobia we that way late captains are instrument ni here. Oyin ye awe so le captain make na agogo. Asiara. Suya na so ta. We social media saga. No, no wahala. Mota, mota, no problem. Me no muja, me no muja. I know what I stand for. What? I really appreciate your contribution. What? Yes. My people, let me call the family now. You understand? Let me call the family now on my WhatsApp. Let me call the sister of this man. Una hear. Una hear from her. You send the you send the audio na hina video. Let me see. Nka go, nka get me send the go there. But don't want me on tell anything. Hello. Hello, Mr. Frank. Yeah, I dey hear you loud and clear. This speaker. Domo. Ure life here. Yeah, I real life with you. Ija, I beg you be life. Yeah, take a go work on. Okay, go go na. This speaker, I just more speaker. Go ahead. More speaker, go go. This speaker, go go. Oh, the matter, oh, Godwin, Godwin matter now. We are talking about Akobe. We are going to make Godwin Obaseki. Godwin Obaseki, oh, Ogbamawa. Oh, I talk about Ogbamawa, we are going to Obaseki. Yeah. We are not talking about Governor Obaseki here now. I ever Governor Obaseki make one can I tell one na Kobe Gbewa. All the marriage na marry another platform, another platform marriage na marry, I dey the young content creator. Akobe, mo na Akobe Gbewa, ma, it's no bug, ma, one can. Hola, where's he? Otto. Okay, let me move your speaker. Or the speaker then. Mr. Akobe, domo, domo, Akobe, agugwa. La wo wo, emi no sunu da e first boy we. O ma ke na ho e wo ya settle wo kan vivi. Very important. We are settle here. Oma Mr. Frank. Bye bye you, Edi Mercy. No try, no settle here. Very important. Abeg, anybody wey wan call? I use God beg una. Anybody wey wan call, this platform, we no dey talk about Obaseki here. Anybody is free to call, contribute. We are talking about, we are seeking for justice for Omoregbe, Omoregie, Uwagboe. Na we dey seek for. Why we Obaseki dey? If you do about come my platform, no miss na Obaseki na call. What are you doing that way? Obaseki man, Obaseki one. No, no, no. I don't take it from anybody. You solo boy, you are. I love you guys, and I don't insult anybody. If na gbina yi man, na get RIP na. E ma gbina yi man, and it should be you people's concern. If nobody knows tomorrow. Hello, we are hearing you loud and clear. What up? Okay, Frank Obuta. What up? Me ya tell me ya we oga e no kili ya sunu. Yes. Kobe. It's so sad and it's so painful. Oni na ga opopa. And Akobe o, Epa Akobe, because no one give me. Francis Akobe, Baba, you go welcome. Oya mu bori. Ọmọ te sọmọ ya mu bori. Egbe ni be mu ọma no sunu na this is an accusation. Ndi egbo ma ya fefefe. Nya wo bo. Aya sunu ne gbo ma wo egbo. Epa Akobe, ebo sekenu we mu ebo latiyan. We na gele pure. Ebo sekenu we tanu ma ne fans to we gbo. I am innocent of this accusation because this is a murder accusation. Ameta we ni o, the family are saying you do it, and we, the fans, we are saying they are accusing you. You say take the rest in your power. Oba sekenu we mu ebo laje okutukutu ni. Eba sekenu we to tie. And we are here tie, ekenu we pa. Nene, ekenu we he. We tie family ni we ni ya du, ni ya du, ni ya di ebebo, ni we. Ni we ya answer. Then, avene apathy ta, but we ya ga back it up. Don't go balegbe yere no, we ya ga back it up. You have to prove yourself a part. And then my brother Omenwa, on a social media saga, this is a murder case. Of course. And this one is saga. I don't know about it for a few days. Why it's here, eh? No, this is not saga. Me not, you might need to. Hey, this boy need justice. Obi Opami needs justice for his father. Because Akobe, your boy, wo ya se gbelaja. Amede de gbo normal this thing. I can accuse Akobe the platform, you know. Me mwe bola tia be. Oh, no, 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 wa ro le pe, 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 pe. Oh, no, wa ya tie, but no, wa ya mwe bola ja. E no wa sa e ba ke ke no mwe bola tia la ko because, oma gugbe. I want to need to notice the big man if you go. Omo na stupid man ne. Omo na stupid wakala ni ma jene. Me we ke emi ni we of palo be gbe. Usu so ye come up to where, Akobe na this, Akobe na that. Come on, people. Why can't so that thing on the market? We gbe na wo ma e na wo wa e. Of course. Why can't so that man ne? That. Come on, people. Now the question. Head ya go, me level, head ya go. Very wrong. Abeni wani re to wa la o wa agi e agbebo e na kweku wa agi webo e na wa agi wa akia re ri oni wa ga fi o boku gbe na ya mi o temi no gbebo e na. E pa ko be na gele mo bobo okay. Be to na mo bobo e mo. E mo ye jo e mo. Bad. O ma gbe mi, ero ma gbe mi. To na kiri a se ri o, eri ya sa do ni a se ri o. We'll see. We'll see. Thank you very much. I appreciate. Udere, you know, wa understand. Ebo na tina, eh? Ebo na wa go kana. Udere Akobe na, Akobe. Omu ja, no ma Akobe ra go kai mi. And azan Akobe, azan re, e get why. You understand? Akobe Henry. Make I pick call. Hello, we are hearing you loud and clear. Go ahead. Share this video as you are coming. We dey hear you. Down here. Yeah, I'm hearing you now. Yeah. Yeah. Okay, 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 okay. Thank you. Listen, decide now you. Decide now. Decide now you. Decide now what. Decide now what. Okay, alwala. Ni na, okay, ni na bekitani, yo, akwa na, okay, na bekitani. Okay. Okay. We'll see. Yeah, actually, after this live video. Okay. Okay. Okay, no wahala. Akobe. Okay. Okay, we'll see. We'll see. Huh? Okay, okay, okay. Let's see. Let's see. I appreciate it. I'll call you later. Okay, okay. We'll see. Okay, okay. No wahala, no wahala. We'll see. Yeah, I'll call you after live video. Magwan. After you throw live video, I'll call you, okay? I said this saga go sweet, e go sweet. You see this life wey we dey so, e no balance. My people, you see this boy wey kpai, na shrine. Na dey for do freedom for this boy. And the person wey una see for this my screen, una go see Akobe wear white. Una go see Omore Egbe, Omore Gie, e wear white. The other person wey wear something like horse blood, Friday, na dem dey call am. Friday, Erigo, na Osungu, wey dem dey wa. Una see am? God of our, this boy wey kpai so, him head dey hot. This boy head dey hot like mobile head. This boy head dey hot. This boy head dey hot. This boy so, na him head dey worry this Akobe with Friday, Erigo. Erigo na native doctor. When Akobe collide together, do freedom for this boy. Erigo na native doctor. Na Erigo shrine, dem for do that juju. When dem for dey kill, when dem for dey tie theirself, dey kill theirself with dog. Dey turn Akobe to dog. When I shift closer, when I shift closer, Akobe, Mike, move your body. You are dealing with social media. Oh, man, you have me like me, Akobe. Me picture of you well, no. Me picture of, I want to get justice for this boy. The justice dey boil down. Then you will not test saga. Who do test this? Who do feel this saga? Who do not? Who do not? Omozuo. That Omozuo wey take platform when you will taste what they call me Omozuo. Who not be color? You understand? A Friday na ho no we no word. Obo wey dey for welu. If abo yan lawe gbe last kacheko. Efa odo lawe gbe na. Omo re gi e won mo re gi oto gbu wa na. Oyan se fa yu agbe. Me me ni ke la gbe gugu. Mo sa gi gugu mu no mu ne e boy no ya we freedom mo. E dey freedom re. Is it taking an oath from Akobe? A Friday. A Friday na Akobe na yo bobo gbomo ege. Ya na gbe wa. Ya na we poison ya na mu no mo ege mo. Mo ege na ya bi. Ona bi sage bi sage bi sage. Till this one give up the cause. When I share this video, either if you move boy, umu wani gwa wa obo ni ke boy yoko yoko ni obo no ga e kan ko ni ma mi e wo e kan ko ni e kan ri go re re obo na ya ona ya waste e kan ko my care ah ya obo ni iga mi obo ni ni saga e omo na poor omo na re re e si ai that obo need to come and he must come. Okay, Friday he dey here. Where I know him. Oh God. I saw Keneye. Ezerire. Mona give me details of Friday he dey here. A details of it. Address so wa ni ya I need that. Aswa swa la di na social media. Oh ya yo ya yo. Oh ya yo ya. Mana una wan test saga. Oh no wa gbo a won to gbo wa na. Unwe to gbo wa. Unwe boy na do to gbo wa na. Do to gbo wa, do to gbo wa ta. Ba mi emi lo pa. For those of una wey dey come, may I play the boy wife voice record again. Say wey I'm still busy. The sister say I'm still busy. You never dey ask how Omoige son dey be dey, how body, how everything dey go. Am I call you? Am I name wa? Well, even I will tell you sef, yan kwe we maybe anytime, really, anywhere. Yan na, maybe on a worry na we. How you body say take this money, may take, me, I no even collect am for yan. No try am o. Oh boy, ma clean. I no even fair dey collect for yan, see, even sef. Oh boy, ma clean. When I do ven boy, to my emi no gbot eme. When I do ven boy. Eri yan, eri yan, tell me, time sef. Okay. O se yan na we ni me collect, we ni collect go be yan, boy. Kaka. Justice for Omorege. All time ya wabi, no ya we freedom. Always freedom, always freedom, they don't have. Yeah, we na wa ya we freedom for me, yo gba sun a fun mi. Yo. Ona wu. A fi ave bi o ma we freedom na ka momo ige we. Ave bi o ma ve afen bo. We ma be mi no ga sunu wo we wa ko bebe dare. Even in na na se bi yan kwe ya, ibe ya wu la be mi dan a ya wu la be e wu. E yan ke ke wu we to bo la o wa. E we ni ro pa. E yan we no o we no ya te. No ya we freedom. Ava ni man, ava ni man si no mo ige debe ge ni wa ti ne me ya. Oh, yes, but ave wu ro, ave yan. And some other things. With this thing, with that animal made dey under water, live animal, don't forget the name. When na ologbo. Na be the owuwu na, ewuwu. Na be the ewuwu. That this thing wey be like, I want a lizard one kind. I know na ewuwu. Ana musa, ana musa gie animal no keme awon. You are not rich that day. No be your Yeah, I dey hear you. What up? What up, baby? Hello, Demosa. What up, sir? Sir. Èmi kí mi ní ariwo ìyá kó àlọ́ ẹ̀. Wà wá bá náà ṣùwà gbé lọ. So. Ẹmwata rẹ ni ata. Exactly. Ebo wẹ in every law there's an iota of truth. Yeah. Dighe ana miẹn wẹ ẹmwẹ na, ohoghe nọ. Vbene ọ mu ẹbọ ladian, a tie ne ovbi uwa ni, ọ vbe ladian do siọn with nene ẹbọ. Yeah. Rhunmwuda, iran ta gha gbọ wan ye ẹse, iran ni si wan wa gbọ wan ye ẹse, iran ghi gbe iran nẹ a ke ta. Exactly. Irẹn ne ọ gha rre ovbi ne owa ma gbe, iwan ne irẹn gha gbe irẹn ke do kpe irẹn ne ẹmwẹ obi. Ene owa ma gbe, ọ do dọlọ iwẹn yi, ukpago emadogua ne ọ kpe ọ ma ma. Ọ ghi vbe viọ owẹ ye otọ nẹ, ọ na do gha rre ovbi ne owa ma gbe. Stanley vbe ọmọ ege, erriọ te vbe ho ne ọ ru ibiẹka ni. Yeah. Ọ gha rẹn ẹmwata, igho ọmọ obọ vbe emwi ne ọ gbe ọmọ ege, I wa rẹn ẹbọ ẹre ni, ovbi iye titi, iye titi a tie ye. Ọ gha rẹn irẹn gbe, uhunmwu ọvbokhan ni ladian nẹ nian, ọ gu ẹfẹn. Kabo. Wẹ ne iran gha ru emwi ẹse, rhunmwuda ẹmwata ne uwa ta, wẹ wẹ na ghẹ tie ẹbọ ne uwẹ, wẹ na tie nene ọsẹ uwẹ. Yes. I wa ye Obaseki. Okay. Wa tie, wa gu irẹn guan, ọ na rhie unu gberra, wa na ya tie ẹbọ ne oghian evbibiẹ uwa. De emwi ọvbehe ne irẹn khian ru, ọ ghi vbe tie ẹbọ ne oghian iran nẹ, irẹn na vbe dẹ egbe ya mu ẹbọ a tie, ma bẹghe te ọ gu ẹbọ ne irẹn tie ne irẹn gha re. Egbe ẹre ọ ya kha. Exactly. Da ọtẹn mwẹ, ẹ gie egbe guọ ruẹ, ẹmwẹ ẹbọ ẹre na. Ọ gha vbe sẹ ẹgbẹ ugbẹn eso na do gualọ igho, wa gha vbe miẹn usun ima na ne ọ miẹn rhie ladian. Dabo. Agbọnmwa ekueku. Dabo. Agbọnmwa ekueku. Wẹse. Ọ fue egbe, my brother. Wẹse. Ike ma vbe call you. Wẹse. Wẹse, sir. Esunu da ọmwa nẹ na mi nẹ miẹn. Eyọ gha. Wa share video now, wa down here. The wife dey talk now. The man, the boy wife dey talk. Tell more boy, you know, but you know, you know how many years my brother take serve Akobe? Wa down here. You know how many years? The family, the bra, the boy, sister, and the wife. And the talk. Okay, the sister don call. The sister na don call so. Hello, my sister. Wa talk, babe. Hello. Wa talk. Wa talk. Ibadomo. Yeah, I must greet you when we talk. Yes, yeah, me no ta. Iwe nu mo in Africa because emi ya no sunu na Akobe kita wi yen bege. And ave ka ko so ge yan ka wi yen bege. So emi make me wan use this opportunity for this platform to talk. If anything do my brother wife Omorigie, if anything do am and the pikin Makayo Bakobe. Kakabo. You have to understand. Yeah. Because Akobe we yen gbe we yen mazere ko yen ti. You have to understand. If you go dey threaten that small girl for Nigeria because that girl a very small girl. Ọmọ ẹbẹ na mi ya o. So since Akobe, if Akobe know say iyan clean, eh? Akobe I wo boy clean. When no more body, we no do vebo. We no do vebo, you know. They can swear. So Okay. If anything do Omorigie wife, e dey Akobe hand. I wan ask you question. E dey Akobe hand. Because if you go dey threaten that small girl for Nigeria now, e dey Akobe hand. I know what. You understand? Since if Akobe know say he no know anything about if my brother die, Omorigie can, Omorigie ya vomit inside here. Abedi agbaka ni ya fi my life agbaka na gba onu. Na gba onu. Okay. Inside juju, inside juju house, they do those things. Inside juju house. All right, then let me ask you a question. First of all, who you beat to Omorigie? Brother, now we go. If anything do Omorigie wife, e dey Akobe hand. E carry your Akobe. That one, ah. If you sure for that, say you no kill my brother. If you sure for that, say you no kill me, bring juju come outside. All of them dey fear now. People dey fear now. No soon we then they go over. Owo yẹn wa, wa down here. I need justice for my brother. Na justice I need. I don't need any other thing. Because only this boy never man put for my pa. Eh, even that measure. Ukpamo pa. Akobe see am say nobody go fit talk because people dey hide their head. Na make e kill Omorigie. Make e bring juju if e no say e no get hand for anything, make e kill Omorigie. Make e go bring juju as e dey carry juju dey waka for Facebook. Make e come swear. Okay. No, no, Vebo. Down here, my sister down here, down here, man, down here, man. A man, go your comment section where tell us your name and who you be to Omorigie. I cannot tell them my name. I be Omorigie sister. I be blood sister. Okay, fine. I be blood sister. I be Omorike blood sister. So I cannot sell my lady. Those people that is asking after my lady are fucking crazy. Ogun, I go kill them. Calm down, calm down. Wait, wait, madam, wait, madam, wait, calm down. Madam, down here, calm down. Oh. Anybody the platform. You understand? Because Emani Nota, all we need is justice for your brother. You understand, Madam? Yes, we need. Aye mi ni gbe atọ, down here, down here. Aye mi ni gbe atọ lọ wọn. Calm down. Gbe mu ja ne gbe gbe gbe. Gbe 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 down here. Aye mi ni gbe atọ lọ wọn ya tọ lọ. You understand? Aye atọ lọ te gbe bolo. You understand? Just calm down. If you don't sunu sunu ne. But the whole, when they give that we are close to 1,000 people that are watching us. The whole Benin, they are watching. You understand? So you need to calm down, talk to us, and then we know where to start from. You understand it now? We no be church play, we no call you come play. We are talking about somebody wey be say he don kpai now. You understand? So no insult anybody. Anybody wey write anything for comment section, you don't need to insult anybody. All you need to do, bring out what happened. Or twin, or yegbeyi, or fiya, no be man with fiya. You understand? What sunu die, tamima. We know say the year wey happen, so that we continue from there. You understand? Because the reason why I never do call, a lot of people call in, they say they want to hear the family speak on live video. And that's the reason why, and you have been trying every effort to see how you can seek justice for your brother. You understand? Which, yeah, we are reporting TikTok, we are reporting TikTok. You understand? Are you there? So that's the reason why now we can do go and we are making that down here. Me to me, me no, we Google me what you. You understand? We have spoke. When I conference, when I call, we can Nigeria. I know you are the sister. So, or Tiomo Ege or Gumagwana, but you don't want to bring out his name for security reasons. You understand? Now, what's Sumuda Moege to your Kenue Sewo Gumagwan? Talk to us. Okay. Ewa ya bota. Now, good evening. So, Omorige, I know say Omorige dey learn work follow Akobe for many years. Udamiona. Yeah. So before Omorige free sef, when Omorige dey do freedom sef, I know how much I still give am when he take do freedom. You understand? Omorige ke awe mu na buba ko be Omorige ma share the video. Ma beside you. Go ahead. Go ahead. Yeah. Come with ma beside you. Omorige never come one day say he dey sick. Yeah. Na so he dey vomit blood and all those things. Omorige, if una listen to all those voice messages wey I sent for you, when Omorige even do freedom, I was there. He got in Nigeria. I dey there. I dey Akobe house. Where Akobe say do freedom for Omorige na, blessing na inside Upper Mission down, down, that he hold house. I don't know where that place dey. You understand? Yeah. They buy different, different thing when he say do freedom. And I will not make Adagbaka. I will Dagbaka, I will freedom. Life Agbaka white. Nyana Gbagbaka. Omorige, Akobe carry Omorige enter his shrine room. They swear oath. I even tell my brother that they say, "Wetin be all this? Why they give you blood, make you dey drink?" Omorige na, Akobe na mo tell yeah, he spoil my brother. This one every day. If you have anything you tell my brother, go, go tell your guy. After he don do wetin he do, even that day we even comot because all those nonsense, I got away freedom, all those things, they don dey use juju take dey do freedom. I don't have vein, I don't have vein, but I use a lot agbaka, I use a different, different, all those petty, petty juju things. Take dey do freedom. You understand? Yeah. Na so we take comot. After set and done, me, let I see my brother before I travel, I come travel back. Before I know, na see that the same year. Now, yes, Omorige dey sick. As he dey sick, oh, he come dey vomit blood, vomit blood. Oh, yeah. Na so that guy take come. Omorige dey with Akobe ever since. Omorige no sick, he no vomit blood. So, we mean now, and the world dey find justice for my brother. So me Akobe come outside, me come swear. Tí yẹn wọ́n bọ̀, èmi náà gbọ́ tẹ̀mẹ́. Wọ́n ní mi gbà lọ. You All right. understand? Thank you very much. Because Omorige na, Omorige mera emeje. No get siblings. Apart from his step people. Not be all his step people will come outside, dey bold. As I say, dey bold, come dey talk. Now all of them dey fear. They dey fear Akobe. I know. So me want to use this opportunity to talk. If anything do Omorige wife, because they hear Omorige wife since. Yes. They still hear from the girl mouth. Yes. If anything do that girl, that small girl, and he do pikin, Makayo Akobe. So if Akobe no say he no get am for Omorige death, make he come outside, come swear. No, large have a Facebook. No, don't vembo. And make he come talk say why Omorige use Agbaka? Why he tell Omorige, make Omorige use Agbaka, say do freedom. Life Agbaka. So Thank you. Justice na I need for my Thank you very much. God bless you. I appreciate. Wesley. Yeah. Yeah. For those of you wey dey that comment, that wey dey for comment section, una, the one that dey talk sometimes, I don't know whether una dey think una nyash. I said this woman, eh? Abi you don hear say this particular woman, dem don go TikTok, dey try to bring this issue up.